Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Naja H. Nathanielsenip ataasinngormat saqqummiuppaa. 2023-mi 71,4 millioner koruuninik amigartoorfiugaluartoq ukiut sisamat tulliini 16,2 millioner koruuninik sinneqartoorfiussasoq missingersorneqarpoq. Akisussaassuseqarneq piffissamilu nalorninartulimmi isumatusaarneq. Naalakkersuisooqatigiit nutaat, tassa Inuit Ataqatigiit Siumullu, 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaat taama qulequtaqartinneqartoq ullumi aningaasaqarnermut naalakkersuisumit saqqummiunneqarpoq. Ruslandip Ukrainemut saassussinera aamma nunarsuarmi aningaasaqarnermut annertuumik akornusiisoq. Tamatumalu malitsigisaanik pilersuinikkut ajornartorsiornerit, avammut niuerfinnik annaasaqarnerit, aningaasat nalerukkiartornerat erniallu qaffakkiartornerannik kinguneqarluni. Nappaatip covid-19-ip nunarsuaq tamakkerlugu tunillaassuunnera nunatta anigorluaraa aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi nassuiaatigineqarpoq. Tassa ilaatigut tamakkuupput nunatta aningaasaqarniarnerata ilungersunartorsiorfigisaasa ilaat. Vi er verdensborgere, og vi bliver påvirket af det, der sker andre steder i verden. Nunarsuarmioqataavugut, nunarsuarmilu pisunit sunnerneqartarpugut, ilaatigut pitsaasumik sunnerneqartarpugut, aammali ilaatigut pitsaanngitsumik sunnerneqartarluta. Nunatsinni missingersuutinut 2023-mut inatsisissatut siunnersuut sukannerfiusorujussuussaaq. Meeqqalli inuusuttullu pillugit suliniuteqarneq salliunneqassasoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Tassa meeqqanut inuusuttunut inersimasunullu kikkunnulluunniit oqarasuaatikkut siunnersuisarfiup Tusaanngap ammasarfiinik sivitsuinikkut taamaaliorniarput. Tassa ulloq unnuarlu ammasalernissaa suliniutigineqarluni. Naalakkersuisut aningaasanik meeqqanut inuusuttunullu tarnikkut nappaatilinnut katsorsaavimmik immikkoortortaqalernissamut aamma immikkoortitserusupput. Tamanna tarnikkut nappaatillit katsorsarnissamut utaqqisarnerisa sivikillineranik kinguneqassaaq. Naalakkersuisullu angajoqqaat ingammik isermaat meeraqarnermut tapiissutisinerusalernissaat aamma sulissutigivaat. Tasiilami inuusuttunik ikiuineq aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi aamma ukkatarineqarpoq. Naalakkersuisummi Tasiilami inuusuttut kitaata sineriaanut Danmarkimulluunniit nuulertunngikkaluarlutik ilinniariaqqinnissaannut iluaqutaasinnaasumik nutaamik ilinniarfiliornissamut 1 million koruuninik immikkoortitsiniarput. Meeqqanut inuusuttunullu tarnikkut nappaatilinnut katsorsaavimmik immikkoortortaqalernissaanut siunnersuut partiinit taperserluarneqarnissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisumit naatsorsuutigineqarpoq. Vi synes, at det er gode, solide forslag, som vi tror på, der er opbakning til. Isumaqarpugut siunnersuutit patajaatsuullutik pitsaalluinnartuusut naalakkersuisooqatigiillu saniatigut aamma taperserneqarnissaat naatsorsuutigaara. Sammisamiiginnassaagut. Tasiilami ilinniaqqiffeqalernissaa siunertaralugu 1 million koruuninik aappaagumut immikkoortitsisoqarnera 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi atuarneqarsinnaavoq. Tamanna Tasiilameersup nuannaajallaatigaa. Tasiilarmiu Ainu Taannaik inuusuttoqaterpassuanilu nunanit avannarlerneersut ulluni makkunani Nuummiipput. Illoqarfimminilu ilinniarfissamik pilersitsiniarluni misissuisoqalernera tusarluaqaa. Tusartuarnaqaaq aamma qilanaarnaqaaq neriuuleqarnaqaaq. Tasiilamimi ilinniaqqiffiusinnaasumik naalakkersuisut pilersitserusullutik suliniutitik aallartisaleruttorpaat. Aammalu upernaaq manna Inatsisartunut ilaasortat Tasiilameersut Harald Bianco aamma Mala Høy Kúko siunnersuuteqarput Tasiilami efterskolemik pilersitsisoqartariaqartoq. Taamaammallu 1 million koruuninik aappaagumut aningaasaliisoqartoq ilinniartitaanermut naalakkersuisup Peter P. Olsenip oqaatigaa. Aamma Tasiilami ilinniaqqiffiusinnaasumik pilersitsisoqarnissaa. Taamaattumik taakku assigiinngitsut marluk qanoq ingiaqatigiittutut ilillugit tassa taakku suliat ingerlatissavagut, taamaattumik tassa taakku aningaasat taakkununnga atorneqarnissaat naatsorsuutigivarput. Ainu Taannaik ilinniarnertuunngorniarnikuugaluarpoq naammassinngisaminik, kisimiinngilarli. Taava soorlu inuusuttut nalunngisakka amerlanerit nunaqqatikka. Aamma uleqqittarput, paliinniuniinnartarput folkeskoleminngaanniit. Taava soorlu nalittugut qanoq iseqqissanerlutik, Siunissami kisinngorusuttarlutik nalittunnguit. Taamaammallu Naalakkersuisut suleqatigiissitamik pilersitsipput siunissami Tasiilami ilinniaqqiffiusinnaasumik pilersitsisoqarnissaa siunertaralugu. Taamaattumik tassa januaarip februaarikkunni suleqatigiissitamik pilersitsinikuuvugut Naalakkersuisoqarfiit akimorlugit. Tassa aamma pingaartikkatsigu Tasiilarmiut aamma qanoq peqataatinneqarnissaat, taamaattumik taassuma suliap ingerlaqqinnissaanut taakku ilaatigut aamma atorneqassapput. Tamannalu inuusuttumut Tasiilameersumut neriulluarnartuuvoq. Ilinniaqqiffiusinnaasunimmi periarfissaqarluartoq Ainup Qanoruumut oqaatigaa. Soorlu turistileriinneq tamakkuarujuk, soorlu nuna alerneqarneq tukkaajorujuk pinngortitaq, soorlu tamakkuarujuk, taava inuusuttut isumassarsiorfigisinnaalaarneq. Ilinniaqqiffiusiariippat, taava inuusuttut piumassuseqarteeqqilerlutik, isumassarsiorsinnaalluni ilinniaqqiffiusinnaalaminni uninngaannarnali. Peter P. Olsenip ilinniarfik sorleq pilersinneqarsinnaanersoq inissereerusunngilaa. Tasiilarmiummi aalajangeeqataassapput. Tasiilami aamma innuttuassat aamma peqatigerusuppagut, aamma peqataatikkusuppagut. Taamaattumik taanna suliassaq imaassinnaavoq pisariulaartoq, kisianni pilersaarusiuk apertorlutik ukioq manna, ukioq manna naatinnagu tassa qanoq inassuteqaatimik arlaannik piareertoqarnissaa naatsorsuutigivarput aamma kissaatigivarput. Tasiilami ilinniarfeqalernissaanut misissuinermut iliuusissatut pilersaarut kingusinnerpaamik upernaaru piareerissasoq neriuutigalugu ilinniartitaanermut naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Una 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 762-inik qupperneqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup ataasinngormat saqqummiussaa sammiinnarallassavarput. Illuatungiliuttut partiit ilaat, tassa Demokraatit aamma Naleqqap siulittaasuisa, aningaasanut inatsisissatut pitsaanerpaatut nalilinngilaat. 1-imiimmi 10-mut nalilissagunikku ima nalilerpaat. 3, 4 missaani. Pissutigalugu oqaatsit kusanarput. Oqaatsit kusanartorpassuit iluaniipput. Kisianni politikkikkut pingaarnersiuinerit qiviassagutsigit, aningaasartai qiviassagutsigit, taava annikitsuararsuarmik karakterilissuara. Una aningaasaqarnermut naalakkersuisup paarisaa isaasalerlugu atuakkiaa Naleqqami siulittaasup aamma oqaartuutiginngilaa. Sinnassaataappat 10, ingerlaannaq kikkut tamarmik sinilerlutik pissagunarput uuminnga. Nutaaliortuuniarpat, ullumikkut pissutsinut atuakkiaaniarpat soorlu Nivi Korneliussenip atuakkiai 0. Nunatta Karsia aappaagu 2023-mi 71,4 millioner koruuninik amigartooruteqassasoq siunniunneqarpoq. Ukiulli sisamat ingerlaneranni 16,2 millioner koruuninik sinneqartooruteqartussatut aningaasaqarnermut naalakkersuisup naatsorsuutigaa. Ukiumi ukiup ataasiakkaat amigartoorluni takornartaanngilaq, aamma ajunngilaq annertuunik aningaasaliiffeqaraanni ineriartornissamut tunngasuni. Kisianni una imaqanngilaq. Taamaammat amigartoorneq politikkikkut pingaarnersiuinermut pikkorlunnertut taarusuppara. Uanilu 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi Naalakkersuisut nutaaliorlutik aningaasanik nunatta aningaasaqarneranut iluaqutaasussanik tikkuussinnginnerat illuatungiliuttut erseqqissarpaat. Tassa qiviarukku aningaasanut siunnersuut tassaasussaagaluarpoq tamatta inuiaqatigiittut tikkuussiffigalugulu aqqutissiuisussaq ulluinnarsiutitsinnik pitsaanerulersitsisussaq. Avaqqunneqarsinnaannginnami suliffeqarfissuaatigut taavalu aamma ullumikkut kommunit Namminersorlutik Oqartussat aningaasartuuttortarnerat. Kisianni ajoraluartumik tassani ersarissumik nutaaliortoqanngilaq, pissutsiloqqat nalunngisagut iluaqutaavallaanngitsut ilaatigut ingerlatiinnarniarnerarput. Allannguinermut oqalussimagaanni, annertuumik ineriartortitsinermut oqalussimagaanni, uanga aamma takusinnaasariaqarpoq. Taanna piunngilaq, aaqqissuusseqqinnermut oqalussimagaanni, aamma tamakkua maani nuisasussaapput. Sumilluunniit nuisasoqanngilaq. Nipittartuaqqat sumi tamaani ikkussorneqarput, pisarnertuut ingerlavoq, taavalu amigartoortussaalluni, taanna ajorpoq. Demokraatit aamma Naleraq aappaagumut aningaasanut inatsisissap isumaqatiginninniassutiginissaanut qineqqusaarutitik pingaartillugit naalakkersuisooqatigiit naapissamaarlugit KNR-imut oqaatigaat. Uanili 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi namminneq atuakkiortuugaluarunik ima inerneqartissallugu oqaatigaat. Naanera tamatta immaqa tupalaarluta inississimasinnaasuuguni. Naatsorsuutigisarput ukiut tamaasa uteqattaaginnarsinnaanngilarput. Atuakkiortoqarniarpat ilat aamma tupaallatsitsilaarluni iluarineqarnerusarpoq atuakkioraanni. Uanga aningaasanik inatsit atuakkiortuuguma siumoortumik takorluuisinnaassuseqartumik atuakkiussagaluarpunga. Takutissagaluarpara nunatta aningaasaqarnera sumununa uanga ingerlatinniariga. Qanoruna innuttaasut toqqissisimanartumik inissitsissinnaagakkit una inatsisip atorlugu. Qanoruna kiffartuussinerput pisortaninngaanniit suli pitsaanerulertissinnaagat toqqissisimanartumik takutissinnaagakkit aningaasanik inatsit aqqutigalugu. 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni septembarip naanerani siullermeerneqassaaq. Inatsillu malillugu aappaagumut aningaasanut inatsisissaq novembarip 15-ianni akuersissutigineqareertussaavoq. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu atugaat pitsanngorsarniarlugit suliniutit 16-it danskit kalaallillu suleqatigiissutigalugu 2020-mi suliniutaat amerlanerpaartaat ingerlalereersut naliliinermi erserpoq. Aammali coronavirusi pissutigalugu meeqqanik sullissisinnaasut ilinniarsimasut amigaataaneri pissutigalugit suliniutit ilaat piviusunngortikkuminaapput. Uku Naalakkersuisut marluk meeqqat angerlarsimaffiisa Nuup Kangerluani aasarsiortarfianut tallimanngormat paasisassarsioriarput. Nunatsinni meeqqat pillugit suliniutit danskit isumaginninnermut ministeriata Astrid Kragip nalilersueqataaffigiartorlugit nunatsinniippoq. Maannamullu killiffik iluarisimaarpaa. Nu er man godt i gang med det hele. Suliaq aallartilluareerpoq. Suliniutillu ilaat pilersaarutit malillugit ingerlapput. Sulisut meeqqallumi suliniutit ilaat iluaqutigigaat maani kommunimi kiisalu qitiusumik suliaqartut oqaloqatiginerini paasivara. Taamaammat suliap maannakkut siaruarternissaa tullinnguuppoq. At det skal rulles videre ud. DR-ip Tasiilaq pillugu TV-kkut piviusulersaarutaa Byen, hvor børn forsvinder, 2019-imi aallakaatinneqarnerata kingunerisaanik nunatsinni meeqqat ikiorserneqarnissaannut suliniutit 16-it 2020-miit 2023-mut ingerlasussatut danskit kalaallillu Naalakkersuisunit isumaqatigiissutaavoq. Coronavirusili pissutigalugu suliniutit ilaat kinguaattoorfiusimasut Naalakkersuisut marluusut nassuiaapput. Suliniutit killiffimmik nalunaarusiaq upernaq manna saqqummerpoq. Sungaartunik qalipaasersorneqarsimasut tassaapput suli pitsanngorsarneqartariaqartut. Suliniutillumi piviusunngortinniarnerini unammilligassaqarsimavoq. Assigiinngitsuni najugaqarfiusuni, sulisunik, ilinniarsimanngitsunik imaluunniit aamma meeqqanut ukununnga oqimaatsumik atugaqarsimasumik kivitsisinnaasussanik taanna ilaa pissarsiorneq taanna soorunami imaannaanngilaq. Taamaammallu taakkuninnga meeqqanik ikiuisinnaasunik pikkorissaanerit, qaffassaanerit, ilisimasunik qaffassaanerit, tassa taakkuupput ilaa ilungersunartuusut. Suliniutit 16-it ilagaat meeqqat unnuiffigisinnaasaannik sumiiffinni assigiinngitsuni pilersitsiortornissaq. Tamannali assigiinngitsutigut unammilligassaqarsimasoq Mimi Karlsen nassuiaavoq. Taakkumi ilaat piviusunngortinneqaraluartut tamakkiisumik atorneqanngillat. Takusinnaavarput imatut meeqqanik ornigarneqanngillat. Uagutsinnut soorunami soqutiginartorujussuuvoq, soorunami nalunngilarput meeqqat ilaat ajornartorsiortartut, kisianni una sooq taakkununngartanngitsut, tassa taanna misissussavarput. Det skal ikke komme fra os. Isumaginninnermut ministerip nunatsinniinnerani Nuuk kisiat samminagu nunaqarfinni pissutsit aamma qanoq innersut paasissutissiissutigissallugu Mimi Karlsenip pingaartippaa. Taamaammallu Maniitsumut, Napasumut Atammimmullu aamma tikeraartinniarpaa. Assigiinngitsorujussuugamik illoqarfiit ungasippaat nunaqarfillu ungasilluni. Taavalu sulisussat annertoorujussuarmik nikitillugit tikisittaarnerat, tassa tamakkuupput malugisassat pilersaarusiorniaraanni aningaasallu aamma naammannersut ilaa naatsorsuisinnaasariaqarput tamakkuninnga. Danskit naalakkersuisui 96 millioner koruuninik meeqqanut inuusuttunullu 2020-mi aningaasaliipput. Tassani nunatta 91 millioner koruunit missaanniittut aningaasaliissutigai. Danskit isumaginninnermut ministeriata nunatsinniinnermini Tasiilaq aamma tikittussaagaluarpaa, aqqutissalli ajornarmata tamanna iluatsinngitsoq Mimi Karlsen oqarpoq. Nuup eqqaani aalisartut kapisilitassanik nungussaangajak- kamik pakatsisut Kujataani aalisartut iluatsitsinerupput. Sumiiffimmimi isorartuujusumi kapisilittassat 11,34 tonsiusut ingerlaannangajak aalisarneqarmata kapisilinniarneq aggustip 22-ani unnuap qeqqanut unitsinneqarpoq. Nuummi aalisartup Anton Mathiussenip kapisilittassat nungunneqarnerat pakatsissutigaa. Pakatseqaagut. Kujataanilu aalisartut iluatsitsinerupput. Assut peqarpoq, soorunami iluatsitsilaarpugut aamma. Tamatta immaqa tamangajatta taamaasimassuugut. Nunap isuata eqqaaniit Nuup eqqaa ilanngullugu kapisilinniarneq aggustip aallaqqaataaniit ammaaneqarpoq. Sumiiffimmi tassani inuussutissarsiutigalugu aalisartunut kapisilittassiissutit 11,34 tonsiupput. Kujataani kapisileqarluarnera pissutaalluni Nuup eqqaanilu aalisartut nunguusaangajalluinnarsimapput. Kujataarmiunut ajunngikkaluaqaaq. Uagutsinnut kisianni kingunerluppoq. Kapisillit takkusimaaleraangamik nunatta Kujataa siulliulluni kapisilinittarmat Kujataamiut iluatsitsinerunerannut pissutaavoq. Maani kapisilippassuaqartipparput uagut. Kisianni tassa tunisivisseqannginnatta iluamik pisarniarunnaarput erniit. Nuummilu aalisartut kapisilinnik nunguusaangajanertik pillugu kattuffimminni KNAPK-mi ullumi oqaloqatiginnipput. Massakkut KNAPK-miippugut. Taakkua atorfilittai oqaloqatigivagut qanoq aappaagornissaanut periarfissaqartiginersugut. Taanna paasiniarlugu maaniikkatta. Ukiummi siuliini kapisilinniarnissamut piffissaliussat allaanerugaluarput. Kujataani aggustip aallaqqaataani aallartittarput Nuup eqqaani kingusinnerusukkut aallartittaraluarlutik. Aggustip aallaqqaataani aallartittarneq uagutsinnut assorsuaq kingunerlunnikuuvoq. Ukiut marluk eqqarsaatigissagaanni. Atlantikup avannaani kapisileqassuseq illersorniarlugu Atlantikup avannaani kapisillit pillugit suliniaqatigiiffik NASCO nunatta imartaani kapisilinnissanik aamma aalajangersaasuusarpoq. Nuummilu aalisartut siornatigut periuserineqartartut uterteqqikkusukkaluarpaat. Pisassat amerlisinneqarnissaat taanna taamaallaat aqqutissatuaavoq. Tamannalumi aamma Kujataani aalisartuullunilu piniartup paasisinnaalluarpaa. Tassa aappaatigut uggornarsimassapput aamma mamareqigamik taajakkua. Taamaasimassapput. Imartatsinni aalisartunut kapisilittassiissutit tamakkerlugit 27 tonsiupput. Immap naqqani kaapelip iluarsaanneqarnera sapaatiummat aallartimmat naatsorsuutigineqareersutut Kujataani internettikkut attaveqaatit arriinnerulernerat suliffeqarfiit marlunngormat malugisaqarfigilluarnerarpaat. Campus Kujallermi allaffimmiu Ista Petersen ippassaq suliartoramili sulinermini pinngitsoorsinnaanngisaa ullumikkut aamma iserfigiuminaappoq. Ilaatigut sivisusaqaaq, ilaatigut sukkanerulerseriataarsinnaasarpoq. Taava uani. Ilinniartut qaammat naappat ilinniagaqarnersiutissaat Ista Petersenip ippassarli suliarisai iserfiginiarnerat arriitsuinnarmik ingerlasoq uani takuneqarsinnaavoq. Suliaqarniarluni kipiluttunartorujuuvoq. Suliassat assigiinngitsut kinguaraluttuinnartut. Kommune Kujallermi qarasaasiakkut attaveqaatit kipisaqattaarnerisa saniatigut oqarasuaatit aamma sianerfigiuminaapput. Ilaanni kipiluttunartarpoq attavik, soorlu qanittumi telefonikkut kipiluttunarsinnaaneq attavik malugaarput. Kisianni aaqqittarlunilu pisarpoq. Internetsip kigaanerunera innuttaasut sullinneqarnerannut sunniuteqarpallaasanngitsoq Kommune Kujallermi allattoqarfimmi pisortap naatsorsuutigaa. Innuttaasunut malunniuteqalaassaraat kisianni annertunavianngilaq. Attaveqarniarneq telefonitigut taava mailikkut attaveqarniarneq immaqa sivisunerulaarsinnaavoq. Kisianni ernumananngilaq. Uuminalaaqaaq. Immalli naqqani kaapeli suliarineqartussanngormat attaveqaatit kipisaqattaarsinnaanerat Tusassimiit ilimasaarutigineqarsimammat suliffimminni internetsimik pinngitsuusinnaanngitsut tamanna naammagiinnartariaqarnerarpaat. Tassa ilimasaarutaareerpoq imaat tassami tusareerparput. Aamma IT-lerisugut paasititsilluartaramik. Tusass qanimut suleqatiginerani qulakkeerluarnikuuvoq attaviit ingerlalluarnissaat tamaani kommunimi. Aamma innuttaasunut sullissineq qulakkeerniarlugu nalinginnaasumik ingerlanissaa. Kisianni soorunami ilaanni kipiluttunarsinnaasarpoq. Ilinniartut. Ista Petersenilli immap naqqani kaapelip 2019-imi suliarineqarnera misigereersimagamiuk naammagittarsinnaalersimanerarpoq. Tassa allatut ajornera naammaginnartariaqarparput. Attaveqaatit sammiinnarallassavagut, tassa immap naqqani kaabilimik iluarsaassineq sapaatiummat aallartinneqartoq ulluni 14-ini ingerlanneqassasoq Tusassimiit pingasunngormat naatsorsuutigineqarpoq. Internetsillu sukkatseqqinnissaa qilanaarineqalereerpoq. Sumiikkaluaraanniluunniit mobildata atorluarneqartarmat Nanortalimmiit Qaqortumiillatsiartoq Aqqaluaq Christoffersen aapaminut Nanortalimmiitumut isiginnaarutikkut attaveqarniarsarivoq. Tassa aappara attaviginiarsaralugu takusinnaassallugit makku aamma turisterpassavasi alutorneqimmata aamma Qaqortoq kusanaqigami, nuanneqigami, takusinnaassallugu mobilikkut. Misiliisaqattaaraluarpoq. Suli iluatsinngilara, iluatsinniarsarivara. Aqqaluaq Christoffersenillumi mobildata atorluartarnerarpaa. Atorluartaqaara, ingammik ilisarisimasat ungasissamiisut, sinaqanik innera, isigisaqanik innera isigiutigalugit iluartarneq. Sumiiffimmi uani aappaluttumik nalunaaqutserneqarsimasumi immap naqqani kaabili ajoquseqalersimasoq iluarsaaneqaleruttorpoq. Iluarsaasinerup sapaatiummat aallartinneqartup pilersaarutip malillugit ulluni 14-ini sivisussuseqarnissaa Tusassimiit suli naatsorsuutigineqarpoq. Tassa suli taanna atuuppoq. Taava una oqaatigineqarpoq umiarsuarmi tassami. Killiffiit qaqugu tusartinnissaat sapalakinnerani naajartornerani naatsorsuutigaara nalunaarutigissaat sumut killinnersut. Suliffeqarfinni internetsikkut attaveqaatit naatsorsuutigineqartumiit arriinnerunerat pillugu ippassaq aamma ilanngutassiaqarpugut. Campus Kujallermi allaffimmiu Ista Petersen ippassaq suliortorami sulinermini pinngitsoorsinnaanngisaa ullumikkut aamma iserfigiuminaappoq. Ilaatigut sivisusaqaaq, ilaatigut sukkanerulerseriataarsinnaasarpoq. Suliffeqarfinni internetsikkut attaveqaatit naatsorsuutigineqartumiit arriinnerunerat Tusassimiit ullumikkut akissutissaqartinneqanngikkallarpoq. Umiarsuup killiffiata paasinnginnatsigu suli, kisianni tassa sulissutigivaa taakkua aaqqissuunnissaat ingerlarsorput. Nanortalimmeersoq Aqqaluaq Christoffersen uterfigeqqeriarutsigu taassuma internet allatigut aamma atorluartarnerarpaa. Nipilersukka, YouTube-ikkut aamma assut erinarsukkallu. Tamakkununnga nuannarisaqartuulluni imaattoq. Attaveqatigiillattaarnera taanna maligeqaara. Taamaammat qilanaarisaqarpoq. Ja, ilaana assut sukkatseqqinnissaa taanna assut qilanaarpoq. Kiallanikuunerma massakkut. Kunngissap nulia Mary Nuummut marlunngormat tikippoq, silalu atoruminarpallaanngikkaluartoq meeqqat sunngiffimmi Ornittakkameersut peqatigalugit Nuutoqqami sissamilu eqqakkanik katersuipput. Hello. Goddag. Hvad hedder du? Inut. Hej, og hvad hedder du? Katrine. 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 Kunngissap nuliata meeqqat sunngiffimmi Ornittakkamiittartut naapippai. Eqqakkat pinngortitamut qanoq mingutsitsisartiginersut meeqqallu eqqartueqatigiissallutik. Nuannaarutigaara Kronprinsesse Mary Nuummut tikilluaqqusinnaagakku. Kunngissap nuliata pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffik WWF-imi 2020-mi siulittaasuuffigilerpaa. Uumasut nunarsuarlu paarilluarneqarnissaat pingaartitaraa. Nuummi sila atoruminaakkujukkaluaqisoq eqqakkanik katersipput. Assit nammineq oqaluttuartilaariartigit. Kunngissap nulia meeqqallu Sassumap arnaata eqqaani eqqakkanik katersuisinnarput. Selvfølgelig samles det i stenene og Sineriammi ujaqqat akornanni soorunami eqqagassat katersuupput. Eqqagassammi aamma tippussaasarput. Synes, det var meget, vi har fundet? Ilissi isumaqarpisi katersagut amerlasut? Ja. Aap, amerlavallaarput. Meeqqallumi pinngortitaq avatangiiserlu eqqummaariffigigaat kunngissap nuliata maluginiarpaa. Først og fremmest, at børn er Siullertut meeqqat pinngortitaq pillugu eqqummaaripput, aamma pinngortitaq ataqqillugulu paarissagipput. Meeqqat ilaat anillutik eqqakkanik katersisarnertik pissusissamisuuginnartutut isigaat. Ilaammi taamaaliortarnersut aperigakkit oqarput: Taamaaliortarpugut. Meeqqat eqqakkanik katersuisarneq ileqquliutissagaat neriuutigaa. Så det er meget vigtigt, at de forstår, at Eqqakkat pinngortitamut ulorianartuuneri paasissagaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Tamatta saliisassaagut avatangiisigullu akisussaaffigalugit ataqqissavagut. Pinngortitarmi kusanartuuvoq, tamannalu siunissatsinnut siunissamilu kinguaariinnut illersornissaa isumaqartorujussuuvoq. Fremtiden og fremtidige generationer. Skal vi nå for varm? Aammalumi eqqakkat katersatik Hans Egedep illuani immikkoortiterpaat. Taamaaliornikkut eqqakkat suut katersorsimanerlugit takujuminarsiartulerpoq. Puunaamavit. Inuuteq Suersap katersaami taava suuppat? Læstikkillutik. Sikarit. Amerlappat? Pinngortitami eqqaasarneq kunngissap nulia peqatigalugu ukkatarereerlugu Inuuteq Suersap eqqagassat pillugit ilikkagaqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaallutillu isiginnaarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.